ya morokerio ya Bible. Yo menye tengalero kuna bale mangae mwana bwengu kakatebyo mwana bwembe bangae no menye tengabaito ochetunde baba ngae tengakelito ke moiwe Omonju muligereria na ndebono ase ntundendega na kwaliganiria somurubiri we Ching'Igekero unabotambega na otogokwana mange twesemia mange twamanya mange kero tokoligere chimbwa oboroso ne chinsoni chyo Gusii na kiamenyete gati yebinde binge rerega ni gonde gati gatega omocho bosongo ase na umirane nabagaka abo bagocho tumanya mange ekero togokwana igere Ching'Igekero chyo Gusii nyora na bogotubwate gwetera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bega nseme ya YouTube na bagotonyara buna Ndizi TV News kero ne kira senseme igatigamba aligani bali tocho gusanga na barobwo ninde nabagaka gawo tumanya mange ekotocho kuligerere igoro ye Chiira tobere tokuyogora ye Chiira onto boli eira ngentoki eira na bintoki ebitokoroka Chiira ninde nabagaka gaga bagocho tumanya mange kolende turacho gukwana mange gore Chiira tigato yakorwase ensemo ma matendoroche na omugaka na arega iga kumedimanga na kiatmati ase faida yo muligerere Ndizi TV anda kena kyokorwa ayo musoncheri yoliko runyomba onkoro ko mwalimu bina nyamba ne isabo kenyamba no genchabe nyamaito situnge susundo masoroko omasoroko muguche yigo anda ko mugaka na kitokoroka sama lieta ngoro kwalikizana mugabo nyamutumwa mabumbulia onyakwama nyakwamo kimonwa mugabo maliga na monchari aye monto kyole nche gondwete nche no monchari kurubo maliba bonya kauga ano monchari obino kwata baigore umuguche nyumba kitoko mubweka umuguche omasoroko kurugesusu igomba ndugiawo awono mbanduki igotwigweti no guche njebona nateba nje no munyalibali oyateba no monchari nje no monchari intuna bakoba nyalibali n'abanyalibali igano munyaliko babanyalibali ndo turigire nyombe yo munyalibali kanda ke ena kyo kwa faida yo muligero Ndizi TV na inche abaligireri ba Ndizi TV igonkoruko Joel Ogutu Okondo kurumwa Monoch Ogiakumu Bonchari Bonchari omache atara boira igo otaliko Utairo getige siomba utara boira bokia torire ngo tacha mina akuna megesa kwanyu maji omonchu muligeri bono guna kwa igure omunyalibali omonchari omonyakoni twagure gatu jakari tukuri rero asokonyara kurigereria amanga sumuru buri bwe Ching'Igekero cyo Gusii eretere ane nchenkor ko Vincent Onyancha ekatocho gokwana igoro ye Chiira mugako bino eira nkeke tokoroka eira Chiira nkeke ekero toko gaya na ekero toko gamba igoro yo monto Gusii baga kambu meke buyanye ntoko igwana ke toko gamba igoro yo monto Gusii igabwate amaegeno no maita maegeno okwegege na gete asenso ni chiaye amasikani nesiko asigeta abantu nere unari gosiku nebinte bigo byegekire asobo menyu kwaye okoige kwoko gokwari guchirira asiki owesika uika kurunga otesigeti yento getenge koleki ngekobere nebintu byari kobera bya tobera na amaragererio ari gocha goetera Chiira gose okoragererirwa konde guse ebintu mwanchire gokora guse emigirugeti igo ebine ebintu byari ko menyo bwo muntu bwa buboro boronge kwetera asore gocha sende ninjira tomenyete igo byari kogera twaterania egesako Chiira eira eise gokubwatia goika kware kuri yenjira ogonsonsura igona bayari korete kinwanso nukuragereri nabo nabinde abagaka bandi tubamentere kinira ni yari goto rosia koitera semikiro gete twatenena negesaka ngo menyi bwitu bwene umwaka mugabo eira aya so umunyibo eira ngento ngige tokoroka Chiira Gusii nabwate Chiira Chiira nekero
obwatetie amachiko eira ekero egento kiachire gekotebaka ng'aki ekene bokebwenete kobaiga eine eira erire buna bono ekero goteba ng'eire erire nibwo goteba ng'a omonto goteba ng'a turi konyoma mino turi konyoma omonto oro moirio eine eira erire buna bono tokoimo konyoma muswatio mino eine eira tokonyoma muswatio mino tokonyoma gose togochecheri nyokomoke gose isomoke gose iso eine eira ekero yabeire otakoletibo egento nkere gocha kiaba bo kiabwatia ayo nkoligerere toli aina aro gocha koligerere yes omugaka karibu sana asante eira muna bono toisa koligereria Chiira muna bona bagakamba bwate Chiira kiabo muna bona asago jikoenigwa okoenigwa kwaye onyorire ira yaye muna osonyo bwate mekie menge eisa koba muna omongina gete kwa sababu begenete muna eire ntangani omogaka tugenete muna seke Gusii gakoenigwa senyombene ene nonyo bwate mekie menge oneke be muno mongino ya sangu jikoenigwa mogoroseire gikarwe lichiko lyaye lyeira muno mongino yonse chindo koreira ya mongiro asengo jikoenigwa nase gete nabwa salire ira no agakora ki no akoirwa bagweta ni komokorera yu igibiko bakamorora mang'ana igo okurira nabo kubwikaine muraria nabo kubwikaine bwiri ase ibintu byabona ine gwiri ekinege zongo egwiri kukatebeire yani iyo tutaita abantu beto baigwe kyo mugaka arireira kyo mugaka atebire buneke iyo kibwenete ko baiga na machiko narengo nemekiro yebinte ebinjakarete kinjarengo utaigeniti okore igo ikiara na megeno goikagento gete gakoreki ngikubwati twatebire eire ntangani buna bono no mugaka otebire aye ni gwasegete iro moise konda mamincha na igo egento paka gechiga koreka na senke gikonya kubabwati generations yani ororero oruo goike bintu gete binya kubabera paka moche konyore kimwago asimwa etereti mwaji kubwati robebe tuabegetu nganonya no mugaka oye kara atindekirwe mwa otebire inche na twaitanire no mongino na nyare boyo no mongino yo no manene na batebire mwenzi pinga kiniga mo manya gonjuka mo moiraria ogocha konyora bono no ni teriera simanga ngabinto gete bikorekane utari kubirora na boko cha konyora nga ondo orotire ngomugako ngumeire ondo orotire wengenta nga kibono ngana koreto mugaka bobe no metegente kina boke gocha gika e family ngima yarote bintebyo yacha goikaransaga nga kibono tu akoreto mugako uyu very good omugaka oyo bono ntu amomocherete buri otigari eteira yaye bono goika mumwanse gwesonsora na komotebio omugaka ntu amochete kakipo nonyeta iyo eteyo omugaka oli speed sikiangiro tigango explaining kyoga tena nonyeta iyo agu no kokos muntu tari gukwa ekero tomenyete iga igo turi babiri igo oro monto naende oro monto ekirecha the spirit ero ekereche kenkeri gukwa lakini ayo mubiri physical nabo gukwa lakini kereche kia unkianya gukwa no kere forever igekero kuiguna ebirecha na bibya koreteki byamuriete ebirecha abantu bari bamenyire gukinyuma spirit kiyaye mbaro bagukubwatia ebintu okokora nebyo tari gukora bakabona na kiukuri no ane kanisa cy'abana y'amatukaye kera bago kanata naende bale no kwigena bago appeal to spiritual world ngo rureke rumonta ikire spiritual world atayete kugamba na barabwo igago cheche bakakaba no igago cheche none no mugusi abangine kera bari kurera buna abantu basire buna bari bari koirwa onya ko gotera kurina uko abantu banjite gotera akamagogi gotera kurikero waikiro mwerio abangina bari kurira
kwanyora basoire into spiritual work bachaka kugamba n'abantu bali bakwete ebirecha birimbiro they are among us okuno kwegena igo mogako yuki arwete engana no ara abarigerereti ki spirit ya zero monto manyene spirit ya ete gokora ki te kogenda guike kubwati ibina bie bintu mokweba na Gusii na mutaka kegende ngekogenda geko ga ki spirit ye kibuna kiakire no kire mpaka bono kyakire gocha bono toji nande none ni bigwase byo mugako bino no kibona abantu batebire ngaki turi ko ngwansa turi ko nyenya kiango lakini rende turi ko nyenyere kanisa kanisa bono tokole ndaga kana bono twataba ngaki tusabere gaga oyo minto na asira gaga twarentira makumbusha ye giango igo mumanyete ngati gatonya komwebereria nonye tuwa momocherete ketinya komwebereria ekere gusina turarire buya omete yente eire ariete tuanye mochete twamusabira mabira omete mugusaba mabira ekero mwarentire amasabo ari abantu bateba ngabnya sai no atu amochete amasabo tiga abantu bamanyena amasabo na aruko ngwansa na reke ngwanso kiarero ngwanso yeso na sireti nande gento kene twengo changea for example ekero kwenda nyangi biji kondiri arengali oisa kolera Chiira oisa koro sokukura wasaliria amangana ineira nande muna kwagenda gwaswa nyangi omurero anyitu utiri murero gusonye gwa utiru umurero uria orime no bwate emigiro yaye muna se kwagenda onye kwalimi umurero uria utajeti kunyungwansira bana tokonyo ineira yarengi murero togase kulima nende iya yarenge kumete indagotebye nende ntegituigwe kuya moraria eira nerichiko tiganke beke ona liura igwe eira nerichiko nechi sokoro ine constitution liro limerete obomenyi bwitoimi libegete chimbebe ebintu bigokorwa nebigotarigo bitarigokorwa toigwanaine ige ebintu ebigokorwa biro bigoikamo mubikore otabikoreti there is a repercussion yani otagekoreti guikia egento etegekoreki egento kegokorekana goikoria ong'wanserechi kia census kiria ebirecha bire bigoti otabwansereti birecha ebi no manyana nabo ogoika seino onyora abantu bagugwaka magena batarochiwe bado kama magena bosaigo otabaroji wono ngakimanga yakayire kero mangambura ya umwaka roriro murero ocha iga muna embura bono muneko genda iga ekero murero ocho sambe getunu kirkia manga monta ate yogosamba basi libine lya manyagoro lya manyakobe gotereko libine li goterekwa mwa pisi de god ebintu mbire mware gokora mwakorobani byaba ikero byabeire embura yato buna bone kago kwanira igoro ya yomuriro ngi kiare kogera omuriro bo omuriro norari kwama gotebango omuriro oye igoro special omuriro special no yogo segeswa orego segeswa igerige biriti orego te otege biriti kiare ngo omuriro no rengo nkware go transfer omuriro oria mo uto yonega lakini bono kiama yakobanga sorori oyo no yo yabieka buoka yamanya koba omuriro torima mpaka kao orunyomba engenjo yaya nkiringa bono oyo noro kolenda kwairu orende kwatugutire kwa omonto kokoleira ngomba otabiringa ki orende musawo yo no mokake tigamotebi asiki omuriro orie igore ko instill discipline into omobirero oria ani ngokwa ni gisumbu iguna na bakagori kao unuria odo mokamono no morero oria igore ko ririo kunya kugambiru na kyubwenete ko twara responsibility as a man ebibono ebyo mbikoreki mbireine bono omorero oria kunyorenda it takes
special ikonyorenda kuri kwa maotena buno konyorenda iga nabo gocha kurina nobo gima bwao buno konyorenda iga nabo gocha kurina mukao naba abakungu bao naba nabana buno konyorenda iga nabo gocha kurina chinge gucheito buno konyorenda iga nabo gocha kurenda chitugo cheito buno konyorenda iga nabo gocha kurenda abaibuli bao buno konyorenda iga nabo gocha kurenda ne amate yao nyorende ya create responsibility of manhood into you. Hallelujah. Kwa igure amen tubone kwa igure bone kyokurwaria umuriro uri utarimeti kwa feel ono musacha bono ingana akorete emeremo become a manhood yani nkwarenda umuriro gakora igo bono in future you are entitled nga no churende egesaku you have declared as a man egesaku ebintu byonse bino bikorete nobirime Chiira chichi ari kuriyo n'amachiko ari guturinda irindo bomenyi bwitu baboboro uboronge naende iki ari ngo kubika chimbebe kerege ntogokora gwakwana nande eirende twakwanira riria ne ya yuko okorera kero kwarerire warentira bad omen to the family especially musacha we igobono no ndagiriria ngo jikunywe go bakaka igo bakuragiria igo to baiti marwari bakoreki banyu timandi kolera mugaka kero kwainge kwenda nyangi go sara na kubwate ekero the moment umusari agendete gasiaye kwamanya kurute nduru enkuri bono igo bona he kwa abadomeni the community iri yako iyo chengo riba abantu bengoja gucengera abantu kore tiki toyo bona abantu basanga bagukumi na bagukora iga aje naende kwa be talk in the village it was not an easy thing naende go ikongwanse rwa bayibuli bao bangwanse batangwanse tiboronge ebintu ebigocha konyako kubalia nganonye no uri omusari takwalao mwana oyo agende antiri edimandi yae yabere nabagoteba nga ntegete mondetere ngoko egesongo cleansing ntegete mondetere ngoka mondetere emboli basi bone kere emboli eyakire narira agoteba nga bono moire oyo motera inenkuli moire bokiriru which means ono monto oemegesaku otali responsible nonye no kunyoma kwaye bono kobegasi gekogera abantu ngo omete irikare teribuna rero ogonjoka chikoga kwa imokia ngora boli bale hasuri kuri oboko nenkuli arenge umuntu ngakiyari bakani musubati yobo ya turiko yana sini senti nenkuri nzalinje onu mubwekano lende kwarwa taki tani biri tojo amati onu mubwekano lende nguzaliole okoro kwenkuri otata gusamba igesungu naliora monjo murigeria mwana bagukwana zipi bakuru mubwekano teri kubona bagote ene turate abanaendaye tuiso ko boli borongeiga nabo turanyole nga ngwajete iburu nabo turanyole nga ngwajete iburu yibono no bete ntuke kolango teba igo nkeringa ki nabo turanyole nga nyagitari ali gwajete nyagitari bonero bono igo nchiyo drama teke mwamanyira twarigereria kagori bono kagori twarigereria bintu ko chenjibire ona bagaka ona ntuna ndo bagaka Bueno, aquí tú ali vai, Chiira chinde chiarengo. Mugaka. Ananas malemwe. Ananas sobolimo. Ira kistu abwata nsema sobolimo. Mugaka. Eira. Bono omugaka nabakalire ira. Munendemereye. Ige nere bwiko gachiro obaga. Osorangeri bamura bamwabo. Bamuikaransia. Oteba lero nitete okora eira ge style gete. Njugo cha mumbu atisi.
oteba onye nabangi nabwate obatira igo oteba emonga yane igekoba na mumuro no monene mumuro monene gakairwe ese nene gwitania babandi Achenge jiga ko mujikolenga no mugaku bono omediro yo mwabo bono uino yo mwabo ne rogerete ro manene responsibility ya gutwara no mwabo because ne rogerete akurukwo musacha ne rogerete akurukwo mugaka bono buna togete ko te nyare bobe iro musacha bono ne ro musacha bono uyine ere kar ko te banga ki chinguru chiane tiamo mo kasini ni kanene gwetania babande basi bono ababande barabumanya ko egento kero kinyo lete nande buya ekero mugaka abwata bakungu abange mari mutari kubagira bamura abangira abangina baye oyo ko kaba bono yomo ne bono onye mungna gete mora uri mubwa murawo onye mora ne ro bwatu mumuro manene oye ikakare mukari kabakanena akanena ekero mumuro oye goikatu aregente kenena noroje naba bande bamanyako amagotwara nenjira nero mugusi ari kuriira ya marimaya igare kubaga gochiroche kero umuntu goikagike roche achikonyora access to water ari roche nkware ko bakunde it was no man's land ari bono na roche go mugaka roche mata atari kunde ya ari roche asensokere nkero umuntu ucio kero umuntu timaito siningwitigende indoche yakango usiarenge very intense nona marime karondo che njiraba girendo kiro umuntu asokete roche mate you have access to life water access to water yako rubu bora kwanda paka mate mbako mumuronde mate mumuronde rogoro okay sawa umeterero rero ngakia rero bono senge jakeire ko bangaki abamura gumbate sita bono boli mubisi ko batira bonsi pipaka roche na bondo je nga obokongu boja ko ba no nyenyo bate te kwagaje bono na boko gata bugekaiga tebe nga gukirogoro bamura batatu na gukimate batatu lakini goikoro sienjera aba muraba barogoro aba batatu bagwa sesi kujiroje wikabaturumba ke pakaroje ngana ino nye ko nyarekana ngana ina bora na chero chasi nini ese bako juzime kana ne chinye ni esa maji na baru banyole ngero muntu anyole asege tiche kiaye eira yobolemo Monchu murigire tonto ko kwaniraga Chiira ejito kunyara ko gosemina ko kumanya Chiira ninkie kuna ko igure Chiira na benga na machiko abande mbale bakubeka ni Chiira no mwando eira nere koreta umwando na kibiko buyekanera ekera eira negento gikwirwa nga iraiga Nantire egesaku igo getageteiga richikeri igo ririga iraiga eira otanyeire tibo ego koiranana ogo koirana na guona yabeire ki yabeire egesusuro ekiagera egakobe egesusuro kweragerege okweragereri igwaje na tuchite kubwati chiko riegesaku Yaliyo nyanja bagatene ngaki olire ira gokwana olire ira gokwana okuno gotera kwa gotera abagaka boneka ekera abagaka bagotera igo ba minute na twanchiranire nekera batera otolire ki that is a promise like otoire yani obosibole otoire obosibole bwo kolegende eira no bosibole naende ka tokoteba ngo mwando eireye ekora yarurwe usino ndo kwa mwatera bamura bawo bono aba mura bagotanga ki incho mwando ndo yoga asenge incho tata na direte iraga no mwando ne bono tiri kotanga ne ira yane eira ne yo mogaka bono ga no mwando buata bono ai bono ngaki inche na direte iraga omwando no yo no direre ira bono njo no mwando ne konyorere kero mugaka timatse bakumanyango chiare gusira umugaka kumanya goteba ari eng'omberia ebinto biria oenyarebe ayo moraria aseke Gusii bantu mbali gukuna bagukubona mwarete ebinto bikare gutuita abagaka aba mudago kwa ari kumanya generation nere kiyasokire abachukuru gete kiba orukire
na bari goteba rukubana nkia gotebera rukumwana ori okorokumwana ori ochi kegusito likoroka muntu ori moyo mwana okuno ema akubwanga lakini bari bari goikakia ikira orocho tagete korokwa abantu ibate takoreki agende naende kerako enankorangiria aringa abantu baye especially abamuraba banene obatebina eira yane eriga gentugete kebeiga otenenio muchio ya tarakoraki atarara onde tayogocha korunyuma oitari omwando onde tayogocha korunyuma aetani eira akorete ki arire omwan eira bona asaye no mwando ekiara igakorierete eira omwando onoyo koko genda kugoetani kugoyitani kwiragirire Gusii nandi nabarate unabona umwana nyaruka tujibona abanyaruka mbalika gubulimo lakini abakomo nabo mugakara film nyaruke yane igi yankoreira maya gikamuriire agubulema nere gwiko kwenda mwatire kombake aseke Gusii bali konyora amagana bunayo lakini rende bono umete kare ngatera barengo ngatera barenga bakasana bono kare abaisiko barenga bakekombe andi twabamura gakora kare abaisike bari kurwanirerwa kisigani jikujo kumenyoka gucho bono muntu teyo ugatwarire moiseke tabase konyora muntu esako kumunyoma asagocha onares omoise ko yorenge nere tarenge muyaiga chimbwagete anyorero umwana nyumba lakini umugaka naro ogujiko moiro yo kabere aye lakini umwana nyumba ngotoka arengira isi Gusii bono ayo moyo abagaka batara bwasengencho oyebiro obino ngoja tore ngoja tora sense meyito kwandrea yumonchu murigeria ngora ntore nande bona sentunde ya kabere kere to kwanda igoro ye Chiira oigweto mugako bina goteba na yarengera isi muntu konyora mwana nyumba eyo yarenga neira tochikurigeria yumonchu murigeria asentunde ya kabere ekotonte gosanga igoro asekotokurigeria Ching'Igekero chumo Gusii chimbwa nechinso chireke akana nabagaka aigamo no tokoligire Chiira asentunde ya kabere tochikoligire Chiira chinde naende Chiira ingikiare gokorekana onye nchiri guchikoikiranirwa ayo munenda manga asentunde ya kabere genda gotengera Ndizi TV obwansu bwo Gusii omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye Mstar Electrical neduke ko ni ebintu byogotumeka estima byechingencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi socket chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. Mstar Electrical, mbabuate chinsaye chinde, asumu chibuo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chokisi, nigobare aseste chenene yechi bars angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti sano na ibire isato isano nemo isato inye ibire isano na ibire inye marakabere gose enoti sano na ibire isano nemo isato isano na ibire kianda ibire isano isato isano na isato Mstar Electrical.
esukuru yokurwa morokererio yobubwenia ya Ram Training College egotoka imeyomo chukisi nige ukumanya buna nigo bakurwa morokererio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye yomenyete nga leero unabalema ngaye mwanju muligere na ndebono hase ntunde ya kabiri turendeke tugukwanira iguru ya Ching'Igekero cyomo Gusii unabutambe gana tuko emanya mange twesomya mange twanyara kuligena cyomo Gusii amenyete gati yebintu binde bingi buna twachika gukwanira igotogana tugukwana iguru ye Chiira omugaka Chiira tokonya gukwana Chiira ne chinyinge irango tutramanya mwanya getingo mu Gusii gati ye Chiira chiyarengo raso mu Gusii inchire chichi Chiira munabona ekyokurwana asaba subati kurumana Ching'Igekero go yarenge bube kwa sababu ekero munabona barumanire Ching'Igekero kiria baisa ko basosorana abasubati barumane Ching'Igekero baite kania manyinga wetira sali babwata na Ching'Igekero nande babe basosorana igonko bwatekana okoragera inkore gwa ngocho asibale onye gusunsurana ngakoreti koyo omusubati abwato mugaka nsonirende busacha bwaye nare kine ine muma iyarenge bobe kubwata kisemo giriye Johnson onye obwatire nando nyita koirwa saba gaka bamugambe atebigwe ngakiago gikokorerana kwa sababu okorire ekebegete enkolembe etata kiri ase mu Gusii igomba besana okubwato naro okubwato ekero dio mana ekero bana gosesegi omongino no ngagiri ngorwana mole boikansike buno mugaka abo no hata bwanera tiko kuna atol ekero mwancha inerende ekero twanja kine keringe komanyekana bono igo gutarira nkuri kubwanjani naende bono ekino kwa no ine sikia mariga kirikia mariga gagote bakati egete ngokorusia ndo ese giya kwatanzo gutarra kabisa ineira kakineire ego chiabe no mukungu gago seriwa igoko maseri agende sobo ne goro ntu musajo ka mutara chinsa mochia keri ne gasera garo wayo tangase gasere kigase gutura gigoko ba asjo saba gaka igoba oba gakire bakigamba okumerwa yebona kera kumerwe indukiria kumeru kera kia gokora onyeta gokora ochire akoma excommunicated baite ngonya gotebe mu ningi wete talinje biyeka ababaligeretia abakegoria geke keri baliaka goria ke baligeretia kika kwalire excommunicated yani ogoseri gukorwa korwa mochioyo wate woira ne sino na basi ino ba kugotaka kwa bari tayayi
Nonye kuri go gukora buna bagaka bagotebi. Betero baragotenya agenda buo genda seino ai gwe mburi ujikenero. Kira bagaka abana baitu bwenete kumanya. Omugaka iso abari gukuriire ira engiya gusakuragereri aende isakuragereri igo yari kubwata ekiagera niso timati ose nonyigwete iso igari gusiku mono ekiagera ari iso ari umusacho nyoko abagaka mbari kwayirira mang'ana abakungu yo bari kwayira mang'ana igo bono na kwogoteba nga omugaka ataracha gukugikereria akuragereri okonyora orengereiri lakini nyoko na barabwate kwa mogetiria keigo onyora ukurame na kibagatebena abakungu nabaya komene abasaliri igo mukungu teyori gukuragire raisi ribwate nto igwana ine pakagu igo mugaka bw'omuchi iso otamubwate tibuyo mutatiri buya agechigu na yakuragereri finished ekina kiao kiaende oikomo sonsoro mubwate enderu nekero komo sonsora naendo komo sonsora bwangore moyo obwate masonsoro tari kunyaganyira mbira ikera yambira aguchia konga nto igwana ine gosomo muroyo ayambira aguchia koreki konga naende isago tebina mumura nabo gwanchaya iwe kingo chiari kwambwatiri igo nenda akane nga aye tota chambera ya nimba na beire ngaki toinkange ina beire torigo ikange ugo ikange na ine be bintu kete kyo kobera kujimageka keko era iso na akanite na kyomo no mongaini onya bakumana no mogaka ka sensiri muno mumuro no mutindi diria ro mumuro igagotanga mumuro riana amangana yane go amangana ane na iso tofanana igo agenda muno ekero mugakara basekorageri mumuro asa kuigwo bororo akoreki arutengana izakorenta mechando muche korete tanguchi tutarana nsemo yukurageria tugeta nsemo ye Chiira egento kwata katana ki abasubati chinkongero goitane manyinga neira nki mbwamate kijabwate asobugima ne chinkongereji na benga egento kiri mwaka gotena na semo chanso ni chia mugaka nchi ari kungusu na mukungu ebinte biko enda mase igano ubugima enywomo negento kiasikire sana no mugusi asengencho no ubugima bagokoraki no bukuru iyo bintu binde byonse bibire asense moyo yoro iboro bigo byari kurendu namasikani amanene gusibona abagaka nabo igwano dorometia wono mwana kayawo jigo ande egento kende abagaka baminto oroche muna bono onyancho nyiko bwate muswati omino osokire Chiira okorente ire kiombe kwanyomeire oibono no musigo kwabogori muswati omino munako goseru kurwaria asagoja mwango mwao na ande gikomurende asiki kwa sababu nero gelile kwa injeji kwa nyombe kwa eto bogimi emechanda yabuo yani chakaretera muna twara boko ngumonde bwensi bono ngire gwanchire chombe chiro chiaye ndobwaterie chikamati kurwana ineira ire chikamati kurwana teribuya no mukabo turokio okoire muswatu mino okoire chombe kwa nyomeire mbabwene tikurwana na mukabo ne tekomusika kwa sababu nero gelire anyomiru gocha amasikani nsibi muswatu mino na chanya kopura mwa amasikani yo weri chombe igona arakorendwa Wakatero kuwasagero wakoteka wataka chikamati chire nyumba oyo no yonde oli ria kimai chikamati more nyumba usena chikamati chire nyumba masinyire mukaba muraje chikamati rere kasogetero bunegocha gemanyete nga ekona sogete chombe cyane ni gachache no agocha bunagocha ari bono kakoteba nga romete ko ni nagere toka okachaga paka chombe cyane ni cyako nywamete paka bono lero ukuriye bintu bya umuro binte biye biyaga gatwa otetika bono kamati nibo ya mumuro bintu nero yongo nyagoria bono mwago jakwibura buria igokombya bono igokomukani lakini ndi komanyete na nkorete gento gete
kibwana koba kwa ulisikani kwa mwemera ogenda bwoye amachiko yo mu Gusii ase Ching'Igekero n'echingako chia mwanyageti igari kurenda eyamate engiyi chiombe chichi ari kurendwa ase ng'encho amosubati achite akareta nayo kanyome uikomosi Omusike. nakio mwana uwu agocha gusikiru mono guchisobo ng'ina nakio akorokeru omoigwa onye tari chiombe chiri kanga mwana utari gochikorokuki omoigwa nengana ende omoise koyo omino musubati omino asokire kwa nyomeire musubati oyo ari sasoka yabarakanire bono ndojire nabwate geturi gocha seina ochira gari kyabere ngabono genda nandi kira kenda ndi musajo nda tebenga ya ndomuyo ari okwa gosere tu omojori to renge muya arorire ngomojoyo gasa konyoma kurwa omoise ko nomuya nda asoke ande jombe chichiche noro chichombe bono chajire karenga marakabere kitanga ningi ati to kanyomera ne chine chajire bono go chagotabanga bono chine chingo senyenta turi ko senyenta ichi ine ira tubwenerete eyu bwenete koirani eki wogo chirani kuli maicharenga to kuli maichabere kegusi bakanete maichabere to kali iyo chi koirana goikari orio bari banje bairani ekirara ne yo mosuto ne karo yari ko cement the relationship ekoruso boy ekoego moisio monene omoigwa monene ngojalo boria yareta ya complete the circuit gaki mu Gusii na babwate nchirenko asenyomo omu Gusii asigite sana abana no musubati nende kasokire nembuli ne bakarukire ya maiko karate chiombe jimwate otakuri maichabere takuri maichabere ntire chiakoirani ne chiaja mago senjiri chintangani chigo igenda chiri place chigo chachigenda kuchiaso chintanga ni kwa nyomerete chitanga ni kwa kolete nyangi yao umukungu no aleka manyayiga umusubati arubuo owakanire chiombe agenda nyomu asigete ng'ombe chinchi koraki nchiakanu na atwara abana kuna abatwarira ari aise gusira mbu agotindeku nanda tayaye muno usiri nabaritinga asi finally munasira abakuboni ngaki ngayakanire koru onyarebe ejiga igenge mnabono mumuro konyota otakanyomire takairwa jiko senge komuchi ajiko ini health umuchi aso mo taguchikoroba taguchikoroba muchi onye kwaba by mistake kwaegwa uchikoroba umuchi utaranyoma omusubati obwato bongo olisi kwajikoroba onye utangani enyaruka eri entangani yenkorente chiombe nayo kuraegwa munginu ria kora gotenga ki karari giri umuchi gendo nyomera kachora nyomera oire buo nayo muchi uchagwaturu gekoro mujuri tario oria se kwa so kwaji koroba tario no igweta magana tario orino yo bande na ndi gyokorwo ne ekagero musweli akateri kengoira teri na kanwa segasi ko bole gojika na mojiri gokorama ine iwa bana aba roje bino bina iwa bana ari goro kali bana ekagero no musweli akataba ngaki osimufalise kanzu bibi wa mwensio encherende ndo ibole chi stabu sikwaso nyumba bakoro kubao bali abo kwa maremu aye wacha egasi transition yo wacha okonye orobo muchi ogendereri ekegorikia mu muromi lakini bakoro kubao abana mu muromi igo gyokorwo uikote mumbu ya mono no ko egweri ogende nero toirana basi bono gwake rumbi ya mono ina asante kwaegwa umuchi kwa iru asante yoko naenda abasubati abayaba arengeriri igare ko gatena nyoma buo utware buo obono ole nyumba irenda ya bare era kwalenda tari abare ndebuo umanye kolenda noba kwa sababu bino era bamura bakolekanire oisa gusira nyamba no mindu oisa gusira to kwa ni muchioyo ya giko na bana bari bagwakare kamago ya mna bao bali na bo kamago ne ira kwage kamago ne ira ira ne lichiko lichiko kamago ndi arengo
nonya no kugingerwe tuki abana batukire ne Chiira nya kyo kondigereri igo tuigwete na kuna bono omusubati ta kurusobo na burito arete mwana huo Vincent alafu omwana oyo nyoka mugingere na ndetari yo mwana utakoba musubati ta kurusobo na burito yebono my mother mama achagingire mwana oyo yes Omwana utari o maete. mwana utari yo Omwana ne karentane. no mugusia biliveti asa manyinga yo musacha uruna ruoro riri rwawo rokorendwa rwarende tune chinyomba ekitari ikiro ige siasa ikimwachaka gotokore chinyomba kiarengo korenda manyinga y'umugaka paternity mariura igwege songo nababami paternity yani the lineage y'obugaka iso Era etari koba mixed igo ochikogenda mutu ali ochikonye mix kwaretire tangu vacation yabeire ira yabeire brother tabu iyo brother tabu ebwene takora kubwene gosonso ngwakwana igoro yeire jo wake kamago ero na kiara gokoro ire ne na bwe kaneke no kugingera ege kamago abagakamba manyete ngani ngobwene takwake ka ende ngokure na ende mamaete ni ngokure igo bari kurangiria umuchi ekera abana bakire oriyo ochete nangen onyoro bari kurukekerenta nekera batatagiti kumuigwira buya igakore tuikaransi gwasigetu otumwa osokoro yaye gosebuonde oyo manene minyoka buyi nyarebe omotengo tinde katule nyarebe onyoro manene ogenda riria agenda igakamura karika iburu mucho kaibu bukombega nakabaga kabere oriyo koirana onyore mbera ya isire koe nande mbare ko mutomange imba maite ba ko mutomasa ujigo janyora obuyina bwa kaliki bwari ko joye nigwe baiguri kujoye nigwe ikinekemo asomo subati oyo wikaba igwane na ngina bya bari amarongo gite omwana ya mayo karaki mayo yingi maronga yu atari nabakungu mbabwate obumanyi bwabo bwabo bokaba basacha batari kumanya kunobu ingo omwana oyo tari bwoyo yebo kumanya bari lakini aito kumanya omaite na nonya nobolito enjira nera bangina bari kubutenene onye bwacha butaganiri timaiti kigente kigitare kubwateru scientifically kanga bono ngetokonyete sana mpaka renga kiarero kanga ngekonyete sana bari utenene burito bogo kubiwa yani bogo kirikwa mbo kina kireka ekero bwa kirikiru onye bware ngomotienyi no bokoba ubwo mwiri oyomo bwabuta ekero musubati oya isanire kogenda bwaigolirwa ekero aisanire obokimambure bware koretwa bwacha kuigora manganaya obokimambure bware koretwa obokimobo nyina bamoire ensemo musubati oria na ngina kuru oria okoreta manganaya bakurana ogenda okoirana bwoye oborito buri bwage bwagendera bono bwasogire kiamane mwana kiagotoka noyo nende nari bakwiriria atabuye na kyakabuye kene Vincent kaga we batere kyo mogoko ngana yo koraki aera lakini abangi namba manyiti na endo isiko bagosera ekibara ababi mosuko kikwagotire bago guaterase osoji ko boli obogambi nambuya ukone meno yakoriki osoji ko boli obogambi yero onye tabia ere buji asabantu ya no gosomerwe korani kabaga tebuga tuli mojoyi aye onyoraze kwarwete nyamato umete nyoko ga gita abuta 6 months ukanyorwa igonore bwo mojoyi igonore ga 6 mwana 6 months yakokora
You don't belong to this community. Ayagenda se iso akale. Iso Na iso tumu maiti. no bono ga. Ronda bono ga abantu abakuburia chikura kiangu. Tingu gule bako te abana ngaki ga hansobo. Ga tali sobo. Kwa kia senga koyo Gusii n'engencho nga Gusii nabwata masikani asuru iburo. Amanene ali abwata ensoni chiaye chiye ikegete buronge asoko nyoru kwa bana. Nkware ngibintu ogokorere gocho usecheche buna bono mogokora. Amasikani arengo asigentekyo amanene. Mwanchu muligiria unatonya kusanga iko tokwa na Chiira ande nkwano yende for example unabona mumuro mino aka muna bakina onye mumuro mwabora masamba na handi chiombe muswati mwabole ntiri chombo roringo sira chigo nabo mumuro mwabaka munywomeiri karati oyo mumuro karama masamba oyo lenka orori chombe cha muswati mwabero nyomire musira chire nabo nyomeriwa nabo mungina akakuri na tata nabo gwatega mumuro mino sirali karamurentera omonto omurendere igo nuigwete tali munda olebe kwa olendwa mpaka kwarwa masamba kwanyara muna nonyomeiro pakomo muchioyo wate muna swabu mukaoyi koretero mukungu utamanyeti Gusii ari masikani ari kale Gusii yani werende ya gesakukia ugesire giche kwa ibuli tali buna bono era mali mase meliwe ya ona mali mawa gimisa tali buna bono omonta agokwa otinde kamosa jo ando serigwo te bugenda bono egento kerigereiri no bulimo buligereiri nga bono uyo iro kaise kogenda abutukurio bulimo asa makweli ntu abwate Chiira chinjo chikubwate kana makweli na chichiri cyariko urwemegiro nana cyumuntu agotinde umugaka bw'umukinga cyagotinde kumongina bw'umuki na cyagotinde umumura na cyagotinde kero umuntu nabwate enkira ari gotinde ku nesenge ngiye Chiira igo asege songo manena Chiira was unspoken constitution that governed the moralities and the discipline and the responsibilities of a people. Nkoi goya songe Kesongo na ke guru na jete guru. Eskura ni jete. Guru na jete. Ne kwa manyire. Igwa morality, igwa discipline, igwa responsibilities. Everyone's pure inculcated, intertwined, innate in everyday's life. Igo monto Gusii no monto. Wakwani kasonge kenga abra kina kigure. Monto bigachite. Gusii no monto bigachite buya. Ande buri chiko. Yeah. Iko mo govern in daily life. Daily. Inga tuli ko kora gento otenyoreti chiko ge? Chiko ge. Tuli koroka mwana kwerende otenyoreti chiko ge? Tuli ko nyoma, tuli ko bagabolero. Irate koriegwe etabwateti mugiroge ige bintevions piwa working as a custom. Yani go bono imero yarenge Ching'Igekero chingako Chiira n'oboroso bw'Omugusii abagaka ndoche mbia mona sokera chinga kichine karo twakwanire igoro ye Chiira umwaka togo chigokorera oroche Chiira chiasa matukare ronchiro echinchiyo igo oisokora rero omwongori kiabete twarenge korenda ase community twanyosumuire twarentire omwongo oyo gomuya bw'omusongo nororo kyokorira yonsi piorentire bikorie bingi sana ase ebigorie ebi bono onyendiri twancha simba chirechiga n'eching'encho cy'Omugusii nchiebwa chibe chikoinyorwa kurwekegori guchiekegori ali bago ikagali ote banga bono gutwika America bono tie tunyuomani ntokomenyamo banyuomanire kiamenye ko banga because tutegete a formality abayibuli baito bamanyanga twanyuomanire kweka tubarangirie nyangi ne nyangi ke Gusii maite goika uruchombe bono barangiraniri guki America oyorinire ndege yaye noyorinire ndege baikira ari baumeranire bakobonga ki aye mumuro mitonga kibero gwacha romete ngarere ngaki yarero gero bobisana ukorangirwa no mwana oturi gotema mumuro mino
ai wono go ugwekoroka ko bwa ugwejoba jobani Kwenda America. kero mondo bwejoba jobani ryochire mwanyona ni numwe bwene kwenda na chomba ngakimano mwacha Ni nyangi tuacha. mitoka kiwacha enyangi eyangu eyomo ko no tenwara nchwa nombe to ayo maga tamago cha Kenya agweta akagireka agakeranse America omugaka agakeranse bono ngakikira muro minto inko echombaye agakeranse akabori na agakeranse ngakijiko bejo ngikikoba Mwanchu murigeri bono asa yutu asangire aseri tukuria rero no tugwikira omweria asomuru buri bwe Ching'Igekero yakara twakwanire igoro ye Chiira nyiro bona somu kubyogocha tuchikukwana igoro yo okoragererigwa na bokonyora na abantu nkoragererwa barenge osa somu bwe Kinyamuriro Counties na Kisii ari gocha ayo tuchikukwana wiki gocha muna botambe tubwati ya sensemo ye mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na bayigansemo ya YouTube na bokotonyora buna Ndizi TV News ngakira bagaka twasangana barombiye muno asukunya gutumanyia mange igoro ye Chiira cyo mu Gusii ko mukubiyonde veterane Nchenkuru Vincent Onyancha tenga que